Lahelo si nelitum pini dak keklem dak ke nanglitum kachesong nangji abang lo, neli ta kachesong nangji abang lo. Te mo jongsi hele mucho nangkok pen ephrang namudet pulote mo mira lek bang chepa-i than nangne badu da. Kachesong angdeng chata jongsi angdeng pi an kenang pulo tangte. Lason thaksi ilitum kachesong bang angdeng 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 pini ladak kopi apotsi kachetong nangkok ma, kopi apotsi pini karjap nangkok, pini kopi angdeng si pini ekai lo, labangso akhei along Karbi Anglong along pini ma, laso Serang along pamar der chuman kopi angdeng si klem nai ma kadokave abang hur chini-etlo. Lasi sami neli mo pen neli ning karong nai, neli ning kangsam nai, ladak men ingnilun pen neli penang alam karjulanglo, penang ove atum pen theklonglo, lapen non along. Ha komantu arni pen Karbi Anglong along lapuson atomon japje pin pen rat det chetok arjap tak anuttin ethe anuttin kachesong halaso katheklong aning sam pik hangjang. Ethe alam neli kaningje tung mo pen anuttin na chephere seroi pu. Ephong langjang tang areng chubak lang ta phere pu bang pupu. Karbi Anglong along ke songjapo atum kachongthuyong, songjapo atum kachobai-ong, kali kalang parlinen parlo kaparting ong pini. Non apor nanglerok bang ai nangchongthuidet na, nangchobaidet na pusi rat atum phere rong bang bang. Seta neli jungchung alamthe neli lasi pui non labangso tomon nangkejap. Neliphan sir, nangli kachesong pachorolo pu neliphan kardom nangchipi, neliphan pharo isi nangpilok, hala helo semelo. Neliphan pohoi isi nangkarvak, hala helo neliphan semelo. Neliphan ning kangsam pen neliphan neli mekri nai ven hala helo semelo. Neliphan ne karjap thekthek neli ne ingli nai ven hala helo semelo. Lasi jongsi neli jongsi labangso khei karjap along neli non laso along mekri meklang pen kechesong karjap along jongsi neli jongsi chongthuidet chobaidet lapen jongsi neli nelamthe jongsi pen neliphan nangvek parlin thakoi. Kopi kha? Kali seme ke ladet kelo, Karbi Anglong anuttin asongjapo songjapi ta lake seme saiselo lake. Anuttin abangphutin, anuttin asongjapo, anuttin asongjapi pini keklem kedam an ke lapen pini jasemet pet labangso rat along, pini labangso pe, labangso akhei along karjap kachesong anuttin abangphutin lake komane asong along klem abangphu, komane asong along keja abangpi, komane asong along karjap abangphu kali, pini ladak kachesong ke lake inut Karbi pu anuttin abangphu ta kachesong. Ilitum kaike ta ningje verti. Karbi atum ke anuttin abangphu ta, anuttin khei kachinghon abang ta, anuttin abangphu ta nangli amek kave, ano kangthong kedam thekthe ari keng kave abang ta jongsi nangli inut Karbi pulo pulo tangte, anuttin abangphu ta adeng chun pele khei kevirlo pu anuttin adeng chunlo. Khei kevirlo pu anuttin adeng chunlo sitame nelitum kaike ta neli ethe alam charchulo dak tema. The ilitum Karbi atum neli aphong tin ningje verti, Karbi atum ke kachiphulir charchu the chipu-ak nangji pu apot. Karbi atum ke anuttin abangphu ta khei kevirlo pu ke hang kongji ningje kongji anuttin a-Karbi adeng chunlo sitame ilitum Karbi pu kachechini anpar de nangli koso party lo pusi chechini aphrang. Karbi pu pen anpar nangli koso asong alongsi klemlo pusi charchu aphrang, nangli Karbi pen anpar nangli koso dhorom lo pusi charchu aphrangji. Ilitum pini Karbi atum aphai ave ong te kevirlo ti pu chehang yo sitame itum pini la chiki bisi vera Karbi nangli party men men dhorom chethakji, dhorom men men chethakji, nangli song men men chethakji. Pini laso armung, pini anuttin ta ning karong nai kaprek thang nangli thekam longle. Pini arni laso kachesong Karbi tangte Karbi pu party song dhorom chepathe thipin pen khei reng nangji pen ning kangsam nai ilitum non kachepathe non laso kachesong ke nangli tovar chedam ta komali nang Karbi pu nangchesong oi, hala helo atum non ning kangsam nai. Pini ladak kachesong komane KSA atum kachesong pu kali, pini ladak anuttin abangphu ta kevang ta inut Karbi kachesong pusi dak kevang. Ha komantu arni peta, ha ningkan ha phusar phisar arni pa, pini arni atum akangchir nai ke Hemprek. Halaso Hemprek ke kelongle ajoine si pini ereng sonanglo, halaso Hemprek ke kelongle ajoine si pini ehem rituk nanglo, halaso Hemprek ke kelongle ajoine si pini apran amuru dam nanglo. Sitame ilitum jongsi pini arni nangli laso party song dhorom chipe pini nangli Karbi tangte Karbi ti ilitum chephlak nanglo, chetho nanglo pu alam jongsi vangpo asonte pini ilitum Hemprek ta long-etpo apotlo ilitum. Hemprek long-etpo apotlo. Lapen non laso ateng jongsi itum chesong arjap thipen eklai vet pen nangli ta ethe neli ethe te party song dhorom chipe nangli ta Karbi neli ta Karbi kiti ilitum akemang ke lahelo pulo tangte jongsi nang arjap tanglo pulo tangte ilitum Hemprek kelong ta bang chok ta nangkhang ilitum aphan. Lapen atum thu ning kangsam nai, ning karong nai, ilitum songjapo atum kachethak thu ong si kaita the, ilitum chehang jo, ai itum, ilitum akhei arbung, amoi arbung pu, songjapo, songjapi atum pu, chethan verti pu. Lahelo si alun ta do. Likhei arbung kachekrong do-an the vin the vanon. Seng isi do un-e khangjang anuttin ekrong. Hemar ipo pachekrong khelongri chepadoi rong. Rat akhi serup pen la rong chojak meme ong. Sitame pini ning kangsam nei hak komantu ne aningkan pen KSA chingrum nangji, chingrum nangji, chingrum nangji ka, Karbi. Ilitum arpu chepathe nangne. Ilitum man chepathe nangne. Ilitum ke emethang akhei longri jongsi choklo pulo tangte, ilitum haladak le jasemet pet abangke. Ilitum pini song patheretpo, ilitum party patheretpo, dhorom patheretpo sitame, ilitum lake bang abidi saisi lo ke. Bang state government along kedo atum bang ilitum aphan laso alongri aphan nangkephridakji, labangso Sixth Schedule area nangkephridakji aphan bang ilitum dhorom men nangthaklo, party men nangthaklo, itum song men nangthaklo. Ilitum kacherok tok pen kedo nai kenangsot, non ilitum pi pusi thakjam, ilitum kechokche kali ke, rat ke itum kechokche kali, kechokche ke bang songja aphan nang aparting pen ajoine si itum kechokchelo ke pini. Chethakjamlo ke ilitum. Halaso ajoine si itum anuttin abangphutin kacherok tok abang kenangsot apor, anuttin abangphu ta kachethan kachimum si kenangsot, monit atum abangphu kethek aphutung ave pu. Anuttin ta ilitum aphrang atum ta neli kachini ason nanglitum chini ta, nanglitum kachini ason neli chini ta, anuttin ethe nangli ethe neli ethe lote isi bidi manpo ke. Nangli bidi neli bidi lo pune isi akimi atovar longpo ke. Halaso nangthaksi ilitum pini non apor abangke laso kachesong jongsi non laso apor akachesong jongsi keremlo pulo tangte jongsi penap pini lapen penap pini kopima kachingvai ke hala neli jongjong ahin pen neli ning samse neli. Neli jongjong ahin pen neli ning samse. Halason thakthaksi ilitum kopima kachesong keklem kedam karjap pen jongsi penap non ephong phong kachesong komantu ne arni pen ta hadak phelangpi hithi along. Non bisar alam komantu ningkan pen har areng ahu keso ke non det kali, laso aphrang pen areng ahu keso aphong aphong aphong. Jongsi non ta itum labangso abang chephlak thekthelang. Non ta jongsi nangli inghoi patherang, non ta nangli tangka maha patherong, non ta nangli jongsi nangli methang jongjong aphan jongsi chematherong pulo tangte, non jongsi kapangkrelang pulote non ningkan kep aphi abangke ma puthek neli sopi ta neli osa ta Bihari si man pali ke. Neli sopi aphan kacholangrem dom cholangrem kacholangrem mane ke. Isi kaphere meme angthek pu ne halahei lo. Aphong aphong lo areng keso, aphong aphong lo kepho, aphong aphong lo hadak kachetong. Lasi ilitum non dak do-an arat atum abang ilitum anuttin abangphu ta cherok tok pen kedo nai kenangsot arni hala dak hala halaso kachethek kachechok long. Aphong aphong dolo hadak lerok pen. Khei pu, phei pu kachinghon halabangso. Bihek pen neli non thekthedung neli abang keklem neli ning kithi pola neli ning thilok le pilang neli. Bang phli pho hadak lerok pen haladak nelitum kedo hata harlong nangvardun nanglitum aphan. Hangsar lang aret aphi kachiu kacharap ke hangsar lo rang rat nangchetu nangjengtoi nangjengdi abang lo lapen anpar hak komantu arni pen nangchesong lo pen ke pini arni Karbi Anglong le ingkir pusitame laso tovar ke ingkir kepi adim lo. Seta pe pini abang ingkir klak lo, pini ke tovar ta nini an ke dak tovar along gari nangchehalat mo eset, rat det arjapak, halahei lo itum ning isi kedo ale pulote halahei lo itum. Halaso ning isi jongsi ating jongsi do pen klemdam pulote itum non ningkan pharo suri pitha, labangso ser anglong keman veri badu abang puna khao de. Lahei lo si, neli non Karbi Anglong Autonomous Council kachari, akehai Tuliram Ronghang pen chenglok, alanglitum ari sangho atum pen chenglok, neli thedam si kepu kangtung, alanglitum jongsi amek do, ano do, ari do, akeng do pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council mate labangso ser anglong along isi thengtup thenglong ason kali, isi anujokpi ason man thek, isi anujokpi ason manji, lapen isi ke apun achokchok, isi anujokpi ason si labangso ser anglong labangso council archak manpo pusi alanglitum kachari pulo tangte, alanglitum Karbi Anglong arat kopisi kar-i ma halaso ateng paman vek nangji, lapen jongsi paman me pune rat aphan khang-un-elo nelitum. Jongsi alanglitum avi along jongsi ibu bak jongsi Karbi avi do pulo tangte rat akemang arju vek nangji alanglitum. Jongsi arjuje pulote lake rat atum aning along si dolo, rat atum si dolo, te pini labangso kachesong, pini labangso karjap kele komane song, komane KSA, komane AICC, komane APHLC, komane a BJP angor si, pini karjap pute halake Karbi si karjap non apor. Ilitum kachechinai ke hala. Lasi ilitum seme kipi asonsi pini arni pen nelitum kachesong angdeng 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 kevangji lang apor ta laso atengsi arjap thipji. Inghun ki-ik le vangno, tomon ki-ik le vangno, arre thepo le vangno, inghun langno le vangno, tomon vangno le vangno, ilitum ning isivet arjap thip pen non ateng karjap pulo tangte Karbi akhei khei bang chok ta nangpasiksak ta-un-e, lapen nangpasung ta-un-e. Athe bang ha bang, kodam ana aso atum ke bai nang bang chok ta nangchelang phrong lo ke. Kavoleng aphan kenangji anason, lakha un-e netum dopet nanglong. Pulong chor pulang roi langsun lirsip inglong, sumsi do-an ta bang nangchoton phrong. Mindar pen chome an ra nam do-an aphan, rinme kechak abang kanghon nanglong. Pirbi along a-Karbi kedo anta, nangphan si nangchihok Hempi Anglong pu. Karbi Anglong along ke non ilitum ke Ser Anglong. Bang pirthe dang kedam ha chiklo along, so along kedam ha chiklo along, pi along kedam ha chiklo along kedam, ha mar chong kedam ta Karbi Anglong non Karbi chechar chelang ke. Ilitum ke chiklo along, pi chiklo along, so along kedamthe kali. Thi nangji de reng nangji de dak lo ke. Lapen anparta kali lang. Pirthe dang jongsi non Karbi do. Karbi Anglong kedo chot Karbi kali, pirthe dang Karbi ba do labang pule Karbi pu chekong atum ke ahempi pulote la Karbi Anglong helo. Ilitum kachechini nai si kenangsot. Lasi seme chipi nang. Lasi seme nangchipilo ivi dotik netum nangpemanthipji khei kangthim anglong. Ruvepi mongvepi inghun ki-ik vangnon nangrai komthipji ove tin along pu. Lasi pini labangso seme ilitum kedeng, pini kachesong, pini rat nangkethur, pini rat nangkeprong, pini rat nangkartap, halabangso nangkartap abangke isi aseme si Karbi Anglong isi aphurkimo nangmantanglo. Lasi labangso phurkimo, lasi labangso seme ke itum Karbi Anglong aphan, labangso Ser Anglong aphan inghun ki-ik le vangno, tomon ki-ik le vangno, arve thepo le vangno, tomon herai le vangno, itum arjap thik hingchong ason kaita itum arjap thik pen dover nangpo ilitum. Lalo pinu kevangji lang apor ta, bang jok abangphu ta itum nangpasung un-e, bang jok abangphu ta ilitum aphan kapasik sakti avarsai abang ave. Non ta ilitum komane akhei pen chebong nangcharvo nangchetheng nangchechok nangpu kali. Bang jok akhei aphan itum kachethong ke, kachetheng kachechok ke, kacharvoi pu alam ta ave. Athe abangke halahai lok sigiri, ilitum komantu si lapuson keklemji ma pu. Rong alom ke ne ta khei sentiment doti ho pu, hon ingri pame pu chetheng chechok pu. Lapuson pen nangklem hala, lasi, laso abangke un-an abang itum kapachetak si kenangsot, un-an abang itum labangso alam abang kethan si kenangsot, un-an abang labangso alam abang kapale abang si kenangsot athe, abangke lahai pen si char nangper, ilitum ke komane Bihari, komane khei aphan kelangselet kali. Komane aphan keber lapuson ta kali, the ilitum abangke PGR, VGR along kedo longle abang hadak abangke ivik vek nangpo. Ivik vek nangpo. Lapen anparta ning kangsam abangke labangso chatai along non kaprek kaprek khei atum ta non Assam angkangpi along penang atum naladak do. Nangcherap non bisar lamdang Miju atum do, kaprek kaprek atum do, kaprek akhei atum do, basa সেইকাৰণে যিমানখিনি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, অৰ্থাৎ অসমত যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, কাৰ্বি সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদত যিখিনি ঘটনা ঘটিছে বা কাৰ্বি আংলং খেৰণি, খেৰণি puta neli pupe, মই খেৰণি বুলি নকওঁ। Phelangpi pusi punai, phelangpi. Phelangpi athe, khei kevirlo pulotangte, ilitum ke lammet lamchong jutang jupat pingteng sumpot kevir halabang lo khei kevirlo, khei kevir lam, langtuk jangchok ma lasi, khei kevir pu kali ke. Khei kevir pu nangli lammet kevir, nangli jutang kevir, nangli dhorom kevir, halabang helo khei kevirlo. Laso apotsi, nanglitum Kheroni Sariali pu adim ke, Kheroni krongphli puno, phelangpi krongphli puno. Kachela nangpo kenangsot lo. Ilitum halabangso bang parok ajum ajoine pen ilitum tharve hidi pen ilitum Ampothar putanglo ke ilitum. Volongkom Aji aphan Bokolia putanglo ke halabangso kachelar kacherok tok bang non ove kibinung kenangsot. Lahelo si haladak abang ta kachingthurvek kapachelarvek ipene non ladak pusi larangpo ilitum Kheroni pu kali phelangpi pusi ilitum irna po hadak. Lasi neli kachoningri kachoro kangtung abang ইয়াত উপস্থিত থকা যিমানখিনি কাৰ্বিৰ বাহিৰে অন্য জাতি জনগোষ্ঠী যিমানখিনি উপস্থিত আছে, প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীক আমাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙৰ বাসিন্দা হিচাপে বা কাৰ্বি সমাজৰ পৰা আপোনালোকক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। আৰু অৰ্থাৎ আমি কোনো এটা জাতি জনগোষ্ঠীৰ বিৰোধিতা কৰা সেইটো নহয়। আৰু অসমত প্ৰায় যিমানখিনি জাতি জনগোষ্ঠী আছে, তেওঁলোকৰ পৰা আমাক এইখিনি আক্ৰমণত বা এইখিনি যিহেতু ঘটনা সংঘটিত হৈছে, সেইটোত যিহেতু আমাক সহযোগ কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকক বা গোটেই অসমবাসীক আমি আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। আৰু আপোনালোকে ইয়াত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। Lapen anparta, ilitum non jongsi langnang pulotangte, angkangpi jongsi langnang pune Karbi Anglong lo ke non bisar lam ilitum dak hadak phelangpi havar along sung chodo tame jasemet phelangpi kali. Karbi Anglong angkangpi alongsi nahok ta labangso kesung thek. Lasi penap abangke jongsi kroikre pu ilitum abang penap jasemet pet ilitum kenangji abangke, ilitum jasemet pet penap kenangji abangke ilitum eviction abang klem nangpo, lapen chiklo ijon kali arnisi vet angbong notice abang vek nangpo, notice issue vek nangpo. Arnisi vet angbong athe ke type loklo ke minute isi akam kente. Asai ke, lahelo si itum jasemet chiklo ijon ihung ne chiklo ijon pune haladak la Meghalaya border along ason abang. La Parliament parlo lo mat committee keseng ta members pon pu tangho kopine stakeholders pen pine discussion do nei tangho hala son suri lam dopo. hala pelo pulo mo alam ta lam hako Karbi atum ekai ta kachesong ta ephu kiplung ta prapik, kemet ta prapik. Si halaso abang kali ningding nai, ningding ningjon pen itum klem nang, chesong pen nang, labangso chunche tik athe ilitum ke ning aman pulemdetlo, ruilemdet, ningjelemdetlo. Ilitum non ephong jongsi keremlo pulo tangte Karbi Anglong angkangpi rat kopi koson achine tame itum kopli kedo rat atum ilitum ne mek charthai long pake. Remnolo, jongsi keremlo pule lake Karbi arat si keremlo. Jongsi keremlo pule Karbi akhei si keremlo. Jongsi keremlo pule labang ke labangso alongri si keremlo. Lahelo si jasemet pet abang ke ilitum lahelo si pulemdetlo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum along, alanglitum along jongsi apun achak kechok pen jongsi Karbi avi jongsi kipu bak do, jongsi Karbi pulo tangte labangso rat ke bang arjuvek nangji, jongsi arjuje pulo tangte alanglitum an ko-an angdeng si kachesong ma labang rat atum si chinilo, rat si kachesiklo, lake rat atum si lasi ingthurpo lasi. Non laso keklem kedam non ningkan pharo suri phita labangso anglong ser anglong paman verji aphan keklem kelam pen anso se bang lapu patir pipon da kengkam kachejor pon anuttin bang si lapusi mathapon si dopo pusi mathalo. Lapen anpar bang ta ilitum jongsi non nang nang pure rong rat ke non apor si ra penang arat atum cherok tok chinilo. Non apor si penang arat atum bang kachesik iklo lapen ning isi kedo alom soel apor atum kachingri thek kachingrum thek lasi akechokche ke kaita rong arat le kechokche kali. Akechokche ke kaita rong alom bang khei longri kesung atum le kachokche kechokche bang kaita keja bang. Rong arat ke kesung ong apotsi nangli jongsi nangli Chinthong dam, nangli Angri dam, nangli Jirikindeng dam, nangli jongsi Amreng ahavar dam pulo tang nangli jongsi inut asong japo amen pen jongsi nangli damlo pune nangliphan vohar nang-ethatpi, an nangkimungpi, ok nangkimungpi pen chenglok nangliphan sera nangli richo so nangliphan nangli kopi apotlo labangso khei sung onglo nangrap thek mane pu apot. Theklong alamlo. Nangliphan komane asong japo atum dam, komane asong atum dam, komane a KSA puno, ASDC puno, APHLC, komane jongsi nangliphan jongsi sikat kep ingkoi nangpi, han chojor chot pen, tar chubu chot pen, arphek chojor chot pen nangliphan jongsi sikat kep ingkoi nangpi pulote nangli jongjong asong ingtang oi pule nai pu kali, nangli jongjong aphan kopine klem ime pule nai pu ke hala abang ke labangso khei jok nangji pu ajoine si nangpi. Lahelo si ilitum chethanlo pune tomo setema, song japo atum do ikpiklang, anuttin kachini kaprek, anuttin katheklong kaprek, anuttin kechar kaprek. Laso apotsi kevangjilang apor ansosi klembom nang, ansosi dambom nang, ansosi cherap chetobom nang, ning sampi khangjanglo, arnisi velang bom nanglitum rat det Karbi Anglong thurpak halabangso kachesong. Hala pulo mang non Karbi Anglong along pu, Lijang Karbi Anglong along mang kopilo non kachesik ke, penap rat vangdet na pu ajoine nelitum ta eson chersi pu vang-ikjuilo. Athe nangpangtheklo hala dak ke. Nangpangtheklo, atumi ta neliphan ke nangchekomlo. Lapu lapen matet let ma lavar sai bang lapusi jok van do-ikkoklo. Hala dak lam lasonsi kachesik iklo. Non penap, komane jongsi gari bhara vangdet na, rat nangchetodet na, nangjengtoi nangjengni vangdet na pu, hala dak ke Bus Association, Tata Mobile tangho, truck tangho, la Driver Association atum hangdetsi, jongsi ihum bak agari jongsi monit kethap pon lapen jongsi lapu kevang, ka, nangkevek pulo tangte, 10,000 lapen gari tangho sis labi pusi therlaplo hala pu. Kachesik bang la, anang teng bang chesik alo. Lalo si ilitum hala pu West pen bang monit nangchetoi nangjengtoi jengni kevangji armung armung vangji pu bang ke do-elo tema. Do ke doji, aning cheper un-e bang, ai same jasemet pet bang lapu kedo arat pusi ilitum artap tangpo ho. Chesik nangpo lapu kedo arat atum si. Nanglitum chesik ma chesik si ma. Non ephong jongsi keremlo pulote keremlo. Non ephong jongsi non artap tangtang. Chok tangte ning theklo. Remre pusi ning theklo, kevangjilang apor ta ansosi si ilitum lapu arjap thip pensi do-ikpo pusi ning theklo. Lasi, o ne kachinghon un tikso Karbi akhei. Avelo non ke ho ke bedamji athe. Daksi chepedam nangpo ove suri akai. Rup hata kachesongsi monsam kelong akai. O ne kachinghon un tikso Karbi akhei. Jaho langtha bang akhei. Kachingri do atekai. Pini evan nangcherai. Chojak un mang lahai. Si kecho kachithi dak pirbi sungsi akai. Chesong dunde te ave kavoleng athai. Chesi chesong te titan nokpe akhai. Si pi Karbi apharman pu bangke. Ning isivet si bang dolo, bang lapusi nangcharchak, lapusi bang ari nangchihingbomlo, e-an van lapusi nangcheraibomlo, nangthibomlo, ejakong avebomtanglo. Halaso apot abangsi ilitum non abangke ning isipet pen karjap, hala helo jasemet pen ilitum atovar. Lahelo si neli kaike pu arti ilitum chiripi asonsi Karbi Anglong angkangpi ke kaita hala chiripi, chiripi pulote nangli ke lake arlong along ta vangthek. Nangli lang along ta arong vangthek, nangli hem athak ta nangli arong vang vangdong ta thek, lasi chiripi asonsi bang lang chekombomlo. Pu Bokajan pen border area nahok ta itum nang nahok ta kechi kiben chenglok lapusi nangchekombom, nangchekombom, nangli thumpet nang ta arong vangdetji, chorpet nang ta arong vangdetji, nangli phurjok nang ta ko konatsi alang ku bihadap si chingjok tidi. Laso apotsi non ilitum keman nangji abangke ilitum cheter ame ason mansi, ephong laso cheter ame kibu itum laso arong abang pathi nangpo. Halaso cheter ame helo itum non labangso ove itum karjap, halabangso cheter ame helo non Karbi rat dak kachetong nangli party song dhorom chepathai tipen karjap pute hala helo. Lasi don nanglitum, non lam lam ningje abang lapu dode sangse ningje chong mon asa abang ningje lo ni phu abang arting jati. Lasi kado choro-iklo, kevangji lang apor ta bidi sore chethanbom pen, ning isivet pen, arjap rapet pen thang, ning cheso che kibi avepin pen, kaita ning chethe seroi pen, man chipi seroi pen, keklem pen, ansose kengkam si chejor ravi aphan, lapen arnam hirjume, ansose labangso epi longri, Serang along, ningkan pharo suri pisen Serang along man pen, arnam hirjume, arjume padodang, lasi kadokave don aphan ta abang, neli ahin pen, kachesong kardom pajir-ik si neli lamthe puthot ington thiklo, kardom don.